Ijj ur tara iyi tft 10000 ryal inu? Ak awi ihdu Rbbi a Muci, managu jjk cciɣ. Hati rad ak fkeɣ 10000 ryal nnik. Hati rad dik ccaɣ imkli. Han ibbi jjiɣ ibɛlal inu. Uhu ya imic. Tatajint a ur akk tqadda nkki. Uzaydun, hati tirmt udayn aya, max ar tt tcttam kunni? Han a wa nnɛmt n Rbbi, yat ka tga, ar as ttccin udayn ula imuslmn. Wahu ya, wa ur a tkkim ingaw, iɣ trit ma tcttat, zayd tcduqqrt s ayt uduwwar. Wanna sn hlli tcduqqrt, rad ak d if ma tcttat, hati ifa Rbbi darsn tiram. Ij hlli nkki ur a cttaɣ tiram imuslmn, imma hati ra nit ftuɣ ccaɣ darsn. Imma zɛma kiyyi, ur as tsikiqt u bnadm, yak? Han a imic, nmun nkki d ikfwad nkk dar Sidi Lḥajj Ɛbdullah, ur nmun f tiram. Ar yadlli ttinin iqdimn, ljud awd iɣ ak t id fln lajdud, maci iɣ dark illa lmujud. Awa zayd dar aytma k lli mu t id fln lajdud, ma iza trit nkki? Awa f iyi bɛda ahlli suɣ, han qqurɣ s irifi. Iɣ ra tccat, han acif, imma hati ɣwid riɣ tn. Awa ha lḥukm. Ɣar zayd ad darsn tcct, wanna sn hlli tnqrt, ra k inɣ. Id wacca ka ra ig gik is thnna, ntnin a ra ig ddm ink. Ssalamu ɛlaykum. I Rbbi a yiwi-nu, awi d izm ikk waman ak iṣṣbḥ Rbbi ad tsuɣ. Zayd, zayd. Ad aɣ injja Rbbi. Muci ad ntta, ur ad dars tẓrt waxxa ɣar ittissi waman. Awa hada mɛcr. Bismillah. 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 Tamaxirt ṣafi. Waynni tamaxirt ṣafi. Ak iṣṣrbḥ Rbbi. Waynni tgam lkurama. Nniɣ ak awi d ɣar aman, tawit iyi d akk aɣu. Manawa lkurama? Wallah amra d isn gis ur iḍri ugru, ur itkka imin. Agru? Iyyih, d yat tiqlit. Tiqlit? Wakk ɣaylli ɣa icta wiydi. Ɣaylli ɣa icta wiydi, ukan tawit iyi d ɣayan, tsikrt s axaṭr inu. Mani ɣ ẓran fell akka ɣaynna? Hati ḥtta Yidir ur a t isu. Ḥaqqan ikṣuḍ a isnik lxaṭr nns. Ṣṣbaḥat a wddi walillah, isnkr wacca d lxaṭr inu. Ar yadlli ttinin iqdimn, ajmuɛ n ddrrit, agayyu n kyaṣ s ddrrit. Zud iɣ illa ḥtta nkki, middn lli mqqurnin ma da jmɛa, aylliɣ jmɛaɣ tazzanin. Ad nqqrɣ tigmmi ad nit, a ur imil ḥin iyi d imik ma tctta. Ma itnqqarn? I Rbbi imik ma tctta, Allah irḥm lwalidin. Aɣ nnar wassa uṣbiḥ ada, ansi ur ffuɣ. Ad asn fkiɣ ddwa zlaɣ d icadn. Wallah a waldi ma ur as int akka ad rẓaɣ agayyu nnem. Wallah ur as tggrt, ar iɣ nsn kcmɣ ad rẓaɣ iɣurad nni. Mamk? Ad sidi tkcm? Ara d akura illa ta. Mani? Akura yakk. Awal ɛjb ayad. Ayt uduwwar ad ur akk imil ckarn afulki. Ma ddaɣ ma fllasn lgguran. Awa sidi iɣ d yucka lxir ar d ittacka s yat twalt. Hat tajint inu tnwa. S iɣ d yucka imkli yaḍni. Hiya tamaxirt. Mansa walli isiggln s imkli? Nkkin a sidi, hayyi, hayyi.